le monde. Ok, soyez la bienvenue ce soir et dans cette réunion de délivrance. Amen. Et dan bann réunion de délivrance, se la kot ena bann lasenn kase. Amen. Kot la Dieu libere, kot la nou trouv bann kiksoz ki pase. Amen. Et c'est une petite chose que Dieu, quelque part, a envie de faire pour son peuple. Amen. La délivrance vient de Dieu. Amen. Et voilà, nous passons directement à la parole de Dieu et ce soir, et nous ouvrons la Bible et dans le livre de Psaume 30. Coucou spécial à ceux qui est live avec nous, que Dieu vous bénisse, la grâce de Dieu vous accompagne. Et même à la maison, mo demann zot, soyez attentifs à la parole de Dieu. Et aussi ki kapav pran note et mettre en pratique la parole de Dieu. Le livre de Psaume 30, le verset 6. Amen. Un sujet ki mo panse nou pou touche aujourd'hui, poussé par l'Esprit de Dieu vivant. Amen. Get to vwazin, dir li, mo bizin Bondie dan mo lavi. Mo bizin Bondie dan mo lavi. Amen. Amen. Le livre de Psaume 30, le verset 6. Un sujet qu'on va rester aujourd'hui, et c'est un sujet aussi, quelque part, de bann lasenn que Dieu pou brize au nom de Jésus-Christ. Amen. C'est pas l'homme qui brise la chaîne, mais c'est Dieu, le Saint-Esprit, par sa parole puissante. Alléluia. Amen. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Amen. Ce qui nous pour rester ce soir, ce qu'a souligné. Le soir arrivent les pleurs. Dans l'autre version, le soir arrive la tristesse. Et le matin, l'allégresse. Dans l'autre version, et le matin, la joie. Le soir arrivent les pleurs et le matin, l'allégresse. On va dire à Dieu merci ce soir. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo loue twa, Papa, mo dir twa mersi. Merci pour la force, pour la grâce, pour la paix de Dieu. Mo le loue twa, Seigneur. Merci pour chacun d'entre nous ki to'nn finn conduire là ce soir, Papa. Et mo glorifie twa kot la aujourd'hui, Seigneur, that you're going to do something great, glorious and wonderful. No one, Father, Lord God, deserve, Father, the glory. It's only you, Seigneur Dieu. Lord, I pray that you put your words in my mouth. Let the words be like fire. And the people that listen be like when it consume, Lord God, I pray. In the name of Jesus Christ. Et nous tous nous disons Amen. Amen. Reste avec moi, ena enn sujet important ki nou pou touche aujourd'hui. Et après ça, nou kapav priye aussi. Et aussi ceux ki pe bizin lapriyer, nou kapav priye avek zot. Amen. Juste après la réunion. Et la, kiksoz, c'est que aujourd'hui, mo ti anvi pas en revue là-dessus. Il y a quelque chose qui est important. Dir to vwazin, li important sa. Li important. La parole de Dieu dit comme ça, le soir vient la tristesse. Vous connaissez que la tristesse, c'est une petite chose qui forme partie de notre vie. Nou kapav, kifer enn dimoun li tris? Nou pran li an zeneral. Enn dimoun li tris parski li pa'nn gagn kiksoz. Enn dimoun li tris parski li pa dan enn mood. Enn dimoun li tris parski kelkepar enn dimoun inn bles li. La tristesse, ce sont des choses qui arrivent tous les jours dans notre vie. Et dans sa later la, c'est une petite chose ki nou bizin fer fas. Nou bizin fer fas. Et dans notre vie, ce sont des choses qui, quelque part, nous sommes, nou bann kikenn, nou bann imin, nous sommes faits avec des émotions. Nou kre koumsa. Me kifer, frer, nou kre avek lemosion? Pou zot linformasion, zot bizin konpran ke lemosion, li diferansie nou avek enn robo. Nous sommes des humains, kan nou enn imin, nou ena, nou apel li an angle feeling. Savedir kelkepar, nou ena bann tous ki kelkepar, li tous, bann tous ki kelkepar, li ed nou dan nou lemosion. Mo pran lexanp. Kan mo pe tous enn ti zafer, mo gagn feeling. E zot bizin konpran ke le fonctionnement de notre vie, li koumsa, Dieu finn kre nou koumsa. Zot pe konpran mwa? Le thème de notre message, c'est pas la tristesse, pa gagn traka. Amen. Definitivman, nou pa pou koz sur la tristesse. Me nou pe rod explike, c'est que la tristesse, li konekte direk avek nou lam. Kan nou tris, nou trouve ki kelkepar, mo pran enn lexanp, kan enn dimoun, pourkwa, zot deza poz zot lakestion, kifer kan enn dimoun li tris, li pa anvi manze, li pa anvi, e ou kapav met enn zoli pla manze devan li, ou kapav met enn bol mifoun, mo pa kone, kelkesoz koumsa. Me selman li pa anvi manz li. Pourkwa li pa anvi manz li? Parski li tris dan limem. E le liv de Proverb, li dir nou ke la tristesse, li koumadir kari dan nou lezo. Li koumadir kiksoz ki afekte nou. Me azordi, ena enn kiksoz, se ke la parol de Dieu dir koumsa, pandan lanwit, la tristesse li vini. Azordi, nou pe anvi azordi explik zot enn kiksoz, nou pa pou aret sur la tristesse. Nou pou al direk e nou pou partaz enn kiksoz azordi. Kot Labib, le liv de Psaume 30, le verset 6, li dir, le matin, lazwa li vini. Amen. Amen. Le thème de notre message, c'est aujourd'hui, c'est la joie. Amen. Amen. On va rester là-dessus aujourd'hui. dan set reyon de delivrans, frer, me pourkwa pe koz de lazwa? Parski boukou de fwa, latristes li arive, li form parti de not vi. Amen. Me azordi, avan ki mo al de lavan, zot bizin konpran ke Labib mem dir, latristes li vini leswar, me lematin, enn lot kiksoz ki vini. Amen. Se lazwa. Amen. Me li inportan ki kelkepar osi, li inportan de savwar ke nou som enn kikenn ki dan lemosion. Nou pou afekte. Nou tou dir afekte. E defwa nou trouv enn kiksoz, nou tann enn kiksoz, nou afekte. A lafin de se mesaz, deziem parti di mesaz, zot pou al konpran kifer, ki nou pe bizin fer. Me la, premierman, nou bizin konpran ke nou som de personn ki nou ena lemosion. Tou dimoun lor later ariv enn moman nou tris. Me selman regard, get dan zot Labib, li dir koumsela, le liv de Psaume 30, verset 6, ke lanwit, li pou termine avek latristes. Ena enn kiksoz ki pou vini, lazwa. Amen. E azordi, pourkwa? E kelkepar, lazwa osi, se enn lemosion. Tou dimoun ki la, zot kontan res dan lazwa. Amen. Kisannla pa kontan res dan lazwa? Tou lemonn, san exsepsion. Amen. Lazwa, kifer nou zwaye? Parski nou kontan. Tou kiksoz va bien otour de nou. E nou finn resevwar kiksoz ki nou pe anvi, akoz sa nou dan lazwa. Me azordi, on va regarde ki Labib dir par rapor ek lazwa. Get to vwazin, dir li ki Labib dir. Labib dir. Amen. Labib parl ki ena defwa, latristes existe. Ekout mwa bien, nou pa pou fer siper spiritiel azordi. Ki mwa, non, zame mo tris, mwa. Non, non, non. Tou lemonn ariv enn moman dan not vi nou tris. Nou pran tristes la, nou poz li la. Mintnan, nou pou al gete ki Labib dir sur lazwa. Parey kouma enn tristes ena lazwa. Amen. Le titre de notre message aujourd'hui, c'est The Joy, lazwa. Nou gete bout an bout, mo pou demann zot, akoz enn reyon de delivrans, nou pou ouver Labib, nou tou ansam, nou pou lir. Ki Labib dir par rapor ek lazwa? Le premier, le livre de Galates, chapitre 5, le verset 22. Amen. Galates, le chapitre 5, le verset 22. Premier, nou tou dir premier. Premier. Et ceux qui à la maison, prend note, parski mo vreman krwar sa pou fer chacun d'entre nous du bien. Mo redir, latristes form parti de notre vie. Nou finn met li la, taler nou pou deal avek li. Le livre de Galates 5, le verset 22. Nou kapav fer lalektir? Amen. Nou deza pas lor la. Galates 5, verset 22. Mo donn zot tou letan pou kapav ouver zot Labib. Mo ti anvi nou tou nou lir li ansam. Amen. Amen. Regard ki li dir. Mais les fruits, les fruits, swa le fruit, nou deza koze sa. Le fruit, enn sel fruit, le Saint-Esprit, le fruit de l'Esprit, c'est-à-dire que kan nou kontenir le Saint-Esprit dan nou, get ki arive, nou ena lamour, lazwa, lape, lapasians, labonte, labenignite, lafidelite, ladouser ek latanperans. Bann zanfan lekol dezanfan konn sa par ker. Me li inportan de savwar ke le fruit de l'Esprit, ena kiksoz ladan ki apel lazwa. Zot dakor avek mwa? Wi. Zot kone, nanye pa, pou zot konpran Labib, nanye pa ekrir au hasard. Wi. Regard enn kiksoz bien. Le livre de 1 Corinthiens chapitre 13, il parle de l'amour. Sans l'amour, nous rien. Et zot trouv le fruit de l'Esprit, premier kiksoz, c'est? L'amour. Et li swiv de quoi? La joie. De la joie. Li swiv de la joie. Mintnan, zot bizin konpran ke enn karakteristik du Saint-Esprit, c'est la joie. Premier, nou dir premier. Le Saint-Esprit, kan li dan nou, li amenn lazwa. Frer, mo ena boukou problem, mo ena boukou isi, nanye pa pe marse. Ekout mwa, dir lasenn bizin kase zordi. Nou dan reyon de delivrans sa. Lasenn pou bizin kase. Nou pou pran problem la. Zot kone Labib ki dir, kan ena kiksoz dan nwarte, nou alim enn lalimier ki laparol, nou pou amenn li a lekleraz la. E zordi nou pou deal avek sa, e zordi zot pou trouve ke ena bann lasenn ki pou kase dan zot lavi. Amen. Au nom de Jésus-Christ, et aussi ceux qui à la maison. Mo resanti osi seki à la maison, pou ena bann delivrans ki pou opere dans le monde spirituel. Nou tou dir lazwa. Lazwa. Lazwa, c'est un fruit de l'Esprit. Maintenant, regarde, il est important de savoir, ou pa kapav dir ou enn zanfan Bondie, ou ranpli de Lespri, ou pena lapasians, parski lapasians, c'est le fruit de l'Esprit. Kan mo get enn pie, Labib ki dir mo pou rekonet larb par so fri. Kan mo pou rekonet larb par so fri, savedir mo pou rekonet enn kretien par so fri. Zot pe swiv mwa la? Amen. Me ki fri kretien la bizin montre? Premie, se lamour. Deziem, se? Lazwa. Lazwa. Savedir, si to enn kretien, to bout boude, mo poz enn kestion sur le Saint-Esprit qui est en toi. Frère, Frer, ou sever, ou dir zordi. Dir nou vinn get nou vwazin, nou vinn kare kare zordi. Vinn kare kare zordi. Dir mo pou aprann kiksoz. Amen. Lesegner finn depoz sa dan mo leker. Amen. Nou pou al kare kare zordi. Amen. Amen. Zot la mem? Amen. Tir zot sourir, tou dimoun get mwa. Ale, pa per pou kasiet, nou kasiet ledan. Non, pa kasiet ledan. Gete, nou pou ale. Nou tou dir le fruit de l'esprit. Le fruit de l'esprit. Se le frwi ki nou bizin montre lemond. Amen. Se le frwi ki nou bizin montre lemond. Amen. Kouma nou kapav montre lemond ki nou enn zanfan Bondie, nou pena lamour? Se fo, zot dakor avek mwa? Me si pena lazwa la, gade. Wow. Ale, on y va. Deziem, nou tou dir deziem. Philippiens 4:4. Nou ouver nou Labib, nou ouver, nou ouver, nou ouver. Philippiens 4:4. Philippiens 4:4. Mo pou donn zot letan ouver. Li inportan de regarde. Zot kone a sak fwa, e mo kapav dir zot sa, a sak fwa zot lir laparol de Die, kan zot lir laparol de Die, ena kiksoz ki pase la dan lemond spiritiel. Amen. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Amen. Kan ou lir Labib, li ranforsi ou let spiritiel. Tou bann zanfan ki la, zot anvi et intelizan, lir boukou Labib. Amen. Amen. Parski poukwa? Li pou amenn sa lavi spiritiel la, li pou revitaliz Amen. sa lavi la. Amen. Amen. Zot la mem? Amen. Amen. Philippiens 4:4. Li dir, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Réjouissez-vous. Kisannla pe dir sa? Se Paul pe ekrir bann Filipien. E zot kone kot Paul ete dan sa moman la? Paul est en captivité, dan prizon. Enn dimoun ki dan prizon pe dir twa, réjouissez-vous dans le Seigneur. Je vous répète, réjouissez-vous. Boukou dimoun panse ki rezwir, se zis, kouma dir, enn, tann mwa, mo vinn lor la, tann mwa bien. Nou panse se zis enn moman de notre vie. Fode kan mo gagn tou kiksoz, mo pou riye, mo pou kontan. Nou pe bouz par lemosion. Me selman zot kone le liv de Romains chapitre 8 ki li dir nou. Romains chapitre 8, li dir koumsa, ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Savedir ke kan mo kondwir par Lespri Bondie, lerla mo vinn fils de Dieu. Tann mwa bien, dir lasenn pou kase zordi. Lasenn pou kase zordi. Ok? Pa akoz Frer Vin, non, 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 Frer Vin pa konn kas lasenn, li. Se Zezi Kri, se laparol ki konn kas lasenn. Amen. Tann mwa bien, li extrememan inportan kot nou pou ale zordi la. Li extrememan inportan. E li inportan de savwar ki nou pe dir. Amen. Mintnan, akoz sa ki mo pran letan, letap par letap, mo pe dir sa. Li pe dir, réjouissez-vous dans le Seigneur, je vous répète, réjouissez-vous. Se kisannla finn dir sa? Se Paul. Nou al get Paul so lexperyans, poukwa li dir zot, li dan prizon, li pe ekrir dimoun rezwir, poukwa? Dir ena lafors dan lazwa. Ale, nou al gete, Actes des Apôtres chapitre 16. Boukou dimoun pa kone, boukou dimoun fer konfizion. Nou lir li ozordi. Apokalips, Actes des Apôtres 16, 25. Amen. Voilà la joie qui revient. Ale, ri enn tigit avek mwa se swar. Amen. Actes des Apôtres 16. Nou tou nou konn listwar. Verse 25. Se pa mwa sa, hein? Se mwa sa. Amen. Se bon, se bon. Nou lir li ansam. Get li, get li, get li, get li, get li bien, hein. Zot bizin konpran ki pe arive. Samem kikenn ki dir twa, rezwir twa toultan dan Lesegner, get ki limem li viv. Li dir toutakou, le verset 25. Vers le milieu de la nuit, c'était qui ? Paul et Silas. Silas. Priaient, chantaient les louanges de Dieu. Priaient, chantaient quoi ? Les louanges. Les louanges de Dieu. Le mot louange, la, le mot grec, mo pa pou fer enn word study, nou pa dan enn reunion de l'enseignement. Le mot louange, là, actuellement, veut dire chanter de tout cœur avec la joie. Amen. Amen. Dan prizon, bann la inn atas zot, omilie lanwit, zot pe priye, zot pe sante de tou zot leker. Zot sey imazinn sa, li dan moman de difikilte, e li pe dir twa, réjouissez-vous dans le Seigneur, je vous le répète, réjouissez-vous. Poukwa? Kifer? Li pe anvi pas enn mesaz, li anvi dir twa enn sekre ladan. Amen. Se amen. Dir enn sekre ladan. Enn sekre ladan. Mintnan, li inportan de savoir. Le livre de Psaume 122, verset 1. Nou dir li. Nou ouver, ouver, ouver tout le... Amen, amen, amen. Ena boukou. Si mwa dir zot konbien som, dir zot, eh, terre, cieux, réjouissez-vous, réjouir, réjouir. Réjouir. Louer la vedir le mo louer, louange, vedir réjouir. Mo kapav dir zot enn zafer, just an pasan. Kan zot réjouir zot dan laprezans de Dieu, bon, ekout mwa, Dieu permet enn zour nou pou explik sa bien profondeman. Kan zot pe vinn réjouir zot, li inportan de konpran. Le livre de Psaume 122, le verset 1, lir li, nou ouver li, ki li dir, je suis dans la tristesse. Non. Je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. Kisannla finn ekrir sa? Se David. Zot tou get lao, li ekrir Psaume de David. Toultan, parski ena plizier psaume a été écrit par plusieurs fils de Corée, ena bann psaume pa finn nome. Me la, finn ekrir Psaume de David, se David ki dir sa. Sa mem David ki Dieu finn dir, homme selon mon cœur ki pou akonpli tou me desin. Zot la mem? Li dir, je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. Pourquoi? Parski kan to al dan la maison de l'Éternel, to bizin amenn lazwa. Amen. Pourquoi la joie? Kifer lazwa? Pourquoi deuxième mot dans le livre de Galates 5, 22, le fruit de l'esprit, c'est l'amour? Premier, ena enn sapit konple sur le livre, sur l'amour, 1 Corinthiens 13. Et deuxième en position, c'est la joie. Kifer lazwa? Tann mwa, get mwa, tou dimoun pa rate. Lazwa, se pa enn lemosion. Lazwa, se enn swa de viv ma vi. Amen. Mo redir. Lazwa, se enn swa de viv ma vi. Li pa dan mo lemosion. Amen. Mo ena de, trwa temwagnaz ki mo pou done taler. Ekrir sa, d'après la parole de Dieu, la joie, c'est un way of living, c'est une façon de vivre. Ouswa trouv enn dimoun, mo pran lexanp. Swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Dir mo bizin aprann sa. Mo ti ena enn kamarad, mo ti ena enn kamarad, kan lontan mo ti pe travay, kouma li pas pran mwa lakaz, kouma mwa asiz dan vann la, koumsa li pe pran mwa pe ale, li koumans met so dialog. Kan li koumans met dialog, ou kapav ou mood pa bon. Ou koumans riye, ou bliye tou zafer. Li dan lemond. Me selman si zot kapav konpran ki mo pe dir zot zordi, lerla zot pou konpran, vous êtes la lumière du monde. Amen. Sa lasenn, ena bann lasenn, pardonn mwa, bann lasenn de lourder ki pou kase zordi. Ou pa kapav enn kretien, ou pe leve gramatin ou lour. Parski ou pe fer kontrer ek laparol. Ou pa kapav dir, ou fini pas enn moman dan lalouanz, ladorasion, ou pas enn moman, ou figir long. Ayo, ki pou arive la? Atann. Nou trouv Pol, o milie de so sirkonstans, li pe loue, li pe zwir, li pe kontan. Lazwa, se enn fason de viv. Amen. Ki kelkepar, selon la parole de Dieu, tann mwa bien, mo soulign sa mo la bien, se enn obligasion d'enn kretien. Amen. Ou koumans pas akote la, non? Touzour enn kretien trankil. Amen. Se enn obligasion d'enn kretien. Zot kone poukwa? Zot kone poukwa? Parce que vous êtes le sel de la terre. Amen. Kan le sel, disel, se kwa? Zot kone, lir verse la bien. Amen. C'est le livre de Matthieu. Le livre de Matthieu, mo ekrir li. Le livre de Matthieu, chapitre 6, 5, 6. Amen. Mo kapav bat li. Ça ne fait rien. C'est le livre de Matthieu. Vous êtes le sel de la terre. Get verse la termine ki li dir. Verse la kan li termine, li dir koumsa: si to perdi to saver, Amen, amen. Ki pou fer avek twa? Bizin nek zet twa deor, dimoun pou mars lor twa. Se sa ki Zezi Kris finn dir. Li dir. Mais vous êtes le sel de la terre. Disel ki li fer? Li azout gou dan lavi. Amen. Me si to tris, to rant dan to travay, eski to pou azout gou dan to lavi dezot? Ki diferans pou fer? Anfet, pou mwa, pou et fran, mo pou donn de trwa lexanp taler kan nou pe termine. Pou et fran, se ke nou, bann kretien, toultan nou bizin sourian, mem o milie de bann eprev, parski se sa ki Die finn aprann nou. Amen. Se sa ki Die montre nou. Problem pa pou fini. Me selman ena enn zouk, ena enn lasenn de tristes ki anvlop nou, parski zame enn dimoun pa'nn format to servo pou fer twa konpran ke lazwa, se enn obligasion, parski kelkepar, ki pou ariv twa, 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 twa ki to ete, to rant dan sa lemond la, to trouv twa parey kouma bann la. Eski bann la pou vinn ver Zezi Kris? Mo kone boukou pe reflesi zordi. Me si to ena lazwa dan to leker, ena kiksoz ki pou arive. Amen. Mo kapav dir amen? Amen. Maintenant, le livre de Psaume 30, le verset 6. Nou reouver li ankor. Nou pre pou termine. Dan 10 minit, nou pe termine. Le liv de Psaume 30. Zot pe konpran mwa se swar? Amen. Get to vwazin, dir li koumsa, c'est une obligation de rester dans la joie, selon la parole. Boukou dimoun kapav, mo kapav gagn enn mail la, enn mail kapav vini, vinn dir koumsa, "Ey, ou pe prezant de doktrin, ki ou pe dir, mwa, mo ena mo problem, mo ena isi, mo ena laba." Ey, les mo fini mesaz la. Amen. Les mo fini mesaz la. Get ki li dir. Nou lir li mintnan dan so kontex. Nou lir dan so kontex. Psaume 30, le verset 6. Li dir, "Quand la colère dure un instant, mais sa grâce tout à..." Le soir arrivent les pleurs. Li dir twa pou arive li. Le soir arrivent les pleurs. Li pou arive li. Me selman get ki li dir twa anba. Me li dir twa koumsa, le matin, et le matin l'allégresse, le matin la joie. La, nou abitie sant sa. I'm trading my sorrow. Nou pa sant sa, sa strof la. Li dir koumsa, li dir koumsa, "Joy comes in the morning." Amen. Li dir twa, lazwa vinn dan lematin. Kifer? Tann mwa bien. Li dir twa, to kapav tris leswar, me lazwa vinn dan lematin, li pe rod fer twa konpran ki to kapav aret tristes la. Amen. To kapav aret tristes la. To les lazwa rantre. Sa nou pou al gete la. Amen. Kouma nou pou bizin fer sa? Amen. La chose, ce qui est important, pardonn mwa, mo finn ekrir li la. Nous sommes le sel de la terre, le livre de, c'est exactement Matthieu 5, le verset 13. Ekrir li. Get mwa, tou dimoun, zot konpran mwa. Swiv mwa, pa rat sa bout la. Zot kone kan enn avion ena pou dekole. Tann mwa bien. Li kont lanatir pou enn avion dekole. Parski poukwa? Nou ena enn kiksoz ki nou apel gravite. Bon, mwa, fer enn lasians, hein. Enn kiksoz ki apel gravite. Li pou pez sa avion la pou anpes li ale. Me avion la pou zener enn tel lafors dan so engine, dan so moter, ki li pou defie sa lalwa de gravite la, pou li ed li pou li dekole. E zordi, twa, antan ki zanfan Bondie, to bizin zener enn tel lafors pou kre to lazwa pou to kapav dekole. Amen. Zot pe konpran? Se enn kiksoz ki to bizin fer. Ekout mwa, ek to prop laser, to pa pou kapav. Me selman avek Lespri, ceux qui sont appelés fils de Dieu, ceux qui sont conduits par l'Esprit sont appelés fils de Dieu. Setadir kan Lesintespri pou donn twa sa lafors la, to pou dekole. Frer, me ki mo pe bizin fer dan mo lavi? La première chose, se ki to bizin fer Bondie konfians dan tou to sirkonstans de to lavi. Deziem, sa zafer ki apel ki long, long figir, figir, bann apel li figir patol, figir mangoz, figir. Sa, se enn kiksoz ki, kelkepar, nou bizin koumans elimine, dir elimine. Si enn dimoun vini, vinn dir twa koumsa, to kone, kan to koz manti, manti vedir kan to dir enn kiksoz ki fos. Personn pa ti kone. Zour ki inn al kone, to vinn a konesans ki sa li kontrer ek laparol. Lerla to aret koz manti. Si to kontign koz manti, to pou pese kont Lesegner. To dir. Amen. Akoz sa ki Abakik dir. Li dir koumsa, get Abakik ki dir. Sa pou vinn reel pou zot akote zordi. Mem pena, mo koze dan kontex morisien, pena rezin lor pie, ni pena fig pe raporte. Mem dan letab, dan lekiri, pena nanye, ki li dir, mo pou rezwir mwa dan le Dieu de mon salut. Amen. Savedir, se enn fason de viv sa. Lazwa, se enn fason ki mo konn amenn momem. Malgre dan sirkonstans, mo pou al delavan, mo pou fer li. Zot la, amen? Amen. Mo donn zot enn ti temwagnaz. Se enn temwagnaz, pa mo temwagnaz, se enn temwagnaz enn dimoun ti done. Enn fwa, ti ena enn kikenn ki ti sant enn sante. Mo panse nou tou nou konn sa sante Chetton. Nou konn sa sante Chetton la? Ok, nou abitie sante isi, Chetton. Ok, deza nou abitie sa. Ok. Mo pran sa sante la, ti ena enn ladan, tann mwa bien. Sa tifi ki sant sa sante la, li donn so temwagnaz e get sa, get sa, dir mwa mo bizin aprann sa. Ok? Mem bann sirkonstans zot pe pase dan zot lavi. Mem Smith Wigglesworth, so lavi finn sanze atraver de so madam ki ti ena toultan lazwa. Amen. Ok? Mintnan, tann mwa bien, qu'est-ce qui se passe? Aster, sa tifi la, kouma li sant sa sante la, ti ariv enn moman dan so lavi, get kouma li konverti. So papa ek so mama inn divorse. So mama ti enn kretien, so papa finn kontan lot madam finn ale. Mo pa konn istwar so papa ti konverti. Me ariv enn sertenn moman, li ti tom dan enn depresion. Dan depresion, koumadir kelkepar, li ti telman kontan so papa, ariv enn serten moman, li pa kapav tini sa, li rant dan depresion. Me selman toulezour, tann mwa bien, ti trap mo zorey. Toulezour, so mama ti zwayeuz. So mama ti pe get li, ti pe riye, ti pe kelkepar ena sa lazwa la. Get sa dife ki zot pe pase la. So mama dir, "Mwa, Bondie pou donn mwa kiksoz, pa gagn traka twa." So mama finn swagn zot, finn grandi. Sa tifi la pa ti konn Bondie, me selman li poz enn kestion. Li finn dir koumsa, "Be kifer mo mama omilie d'enn sirkonstans parey, li toultan riye? Mo anvi konn sa." Lerla kan li la dekouver le sekre, le sekre se ke so mama li fer Bondie boukou konfians. Amen. E so mama ti gard sa lazwa la, e sa tifi la, atraver de lazwa. Zot kone mo dir zot enn zafer? Zot zis dibout lopito pe gagn zoli sourir. Kiksoz sanze. Amen. To rant dan to travay, kot tou dimoun boude pa koz ek sa bos la, bos la vinn travay, tou dimoun figir vinn dipin rasi. Ou nek donn enn zoli sourir, dir, "Ey, bos inn vini zordi, zordi mo koz ar li." Latmosfer sanze. Amen. Parce que pourquoi? Tu es la lumière du monde. Amen. Tu es le sel de la terre. Mo terminn sur cela. Zot tou konn Ron Kenoly, zot tou konn Ron Kenoly, ok? Ki sant sa bann zoli, zoli sante la, ki nou abitie sante la, ok? Ancient of Days, sa. Ron Kenoly, dan so gran konser, li donn enn temwagnaz. Mo terminn sur cela. Li donn enn gran temwagnaz. Li dir koumsa, "Mo ti peti, mo pa ti ena linz, ni soulie, ni rien. Mo mama ti andete, me so mama ti pe trap lame, mo krwar ti ena kat, sink zanfan, zot ti pe al legliz." Me selman enn sel kiksoz, get Ron Kenoly ki li dir. Li dir, "Mwa mem pa ti ena manze dan lakaz," so mama, zot kone ki ti pe dir? Li dir sa dan so konser, mo repran seki li pe dir. So mama dir koumsa, "I sing because I'm happy. I sing because I'm free." Amen, amen, amen. Lazwa. Amen. Lazwa. Zot la mem? Amen. Apartir zordi, mo panse bann lasenn pou kase ek bann long figir. Sa lazwa la pou rantre, pou penetre. Mo gete sipa mo pran rap kiksoz. Me zot bizin konpran ke kelkepar, lazwa vinn di Segner. Amen. E li enn parti de notre vie. Amen. E ozordi, frer, mo tris, mo ena mo bann problem. To kapav tris leswar, lematin, kan to fer enn bon dodo, to repran twa. Lazwa la pou vini. Amen. Aleluya. Kom Abakik, mo pou rezwir mwa dan lazwa de mon Segner. Amen. E seki Die anvi dir zot ozordi, gard le sourir. Aprann gard le sourir. Aprann et zwaye. Aprann kot to ale, to sourir kre enn diferans. To boude, to problem pou res san nanye pou fer. Me selman seki inportan, mo terminn sur cela, downloaded from heaven. Zot kone kouma li fer enn kikenn li vini, li vinn bles twa, li vinn pik twa, li vinn, to pe touzour donn enn sourir. Mo pa pe dir zot al fer, atann, les mo fini mo fraz. Atansion, mo gagn lot email ankor. Ok. Li pe pik twa, to pe touzour gard le sourir. Zot kone kouma li fer lediab ditor, to ti kamarad serye? Omilie de tou bann sirkonstans ki to pe pase, li pe anvi fini twa, li pe anvi gos, li pe anvi drwat, li pe rod zet twa isi, li pe fer misie, madam, gos, drwat. To gard sa sourir la e to dir, "Segner, mersi pou set zwa." Amen. Zot la mem? Amen. Dir, "Lazwa li pou mwa sa." Lazwa stanpe lor mo leker se swar. Amen. Et on va dire bye bye tristesse. Amen. Est-ce qu'on peut se mettre debout ce soir? Amen. Dans la présence de Dieu.